Les amis, on se retrouve sur une nouvelle vidéo de Minecraft. Alors, comme vous voyez avec mon petit personnage, alors on va faire un petit truc. Voilà, on va faire un truc. Alors là, on va faire un mode en difficile. Une partie en difficile, assez difficile pour ma partie. J'avais déjà fait une partie en mode difficile, c'est assez corps. Voilà pourquoi on va te mettre en mode difficile. On va mettre une carte de départ, carte de bonus, et on va appeler Utopia, d'accord? On va appeler Utopia. Voilà, alors ça c'est fait. Non, on va créer, bon après, hein, on affiche aussi les coordonnées pour savoir où on va, tout ça, tout ça. On afficherait, on va afficher tout ça quand on arrivera. Mais quand même, les coordonnées, ça sert quand même pour trouver du diamant et tout ça. Donc, on essaiera après. Donc, les objectifs qu'on va faire: construire une maison, se faire un stuff en diamant vraiment hyper cheaté, tout ça. Trouver des livres, trouver un village. Essayer de trouver une forêt pour adopter un perroquet, peut-être aussi adopter un loup, un chat, faire un stuff, faire une ferme, trouver des lingots trouver des lingots de fer, aussi trouver des diamants. Bon voilà, c'est des objectifs assez compliqués. Bon, notre premier objectif c'est trouver du bois, commencer à construire, construire un lit, tuer des moutons, construire un lit. J'espère qu'on va pas spawner sur un île déserte, sinon on va quand même, on va pas pouvoir construire des lits ni construire de maisons. Si on pourra construire, mais non, mais pas forcément la maison, mais on prendra quand même du bois. Alors, pour construire notre maison, il faudra du bois, donc on construit du bois, on construit notre maison. Il nous faut du sable pour construire les vitres, euh, de la pierre, du charbon. Et après, peut-être qu'on sera bon pour ça. Bon, je dis quand même les objectifs qu'on va quand même faire. Et après, on aura terminé. La vidéo, elle va pas être très longue quand même. Elle va pas être énormément longue. Mais on va faire ce qu'on peut. Bon, je pense. Bon, déjà là, c'est quand même assez difficile. Je vais quand même vous dire, j'ai quand même mourir assez. C'est là, c'est difficile. Donc là, on n'aura pas beaucoup de chance. Si on meurt, on doit recommencer tout début. Après, remettre une carte. Voilà, je tue. Si on meurt, j'aurai le seum. J'aurai le seum. Si on meurt là, j'aurai le seum. Si on se met par des creepers, tu vois, parce que les creepers ils se font derrière toi, ils vont t'exploser la gueule. Papa. Oh yes, hop, j'aurais créé une carte. Oh yes, oh yes, oh yes. On a quoi dedans? Oui. Oh là là, je suis trop fort. Un petit coffre de départ, tout ça, tout ça. Oh là là. Un coffre de départ, bon, vous allez me dire, mais c'est la triche ça, mais je sais très bien. Mais on va jamais pouvoir survivre comme ça. Sans construire, sans rien faire, on va jamais pouvoir. Donc là, je prépare tout ça. On va. Bon, au moins, comme ça, on a au moins des quoi faire, de quoi faire avec. J'avais vu qu'en fait, on est juste à côté d'un petit village. C'est quand même assez con. Je suis quand même assez content. Oh yes! Oh yes, je suis trop content. Côté d'un village, c'est ce qui est le plus cool ça. Attends, il n'y a pas de village. Peut-être j'avais vu par là-bas. Il y a peut-être un village par là-bas. Bon, ça va. On n'a pas spawné à côté d'un. Attends. Ah oui, attends, les moutons, les moutons. J'avais zappé ça. Il faut les moutons, il faut tuer des moutons. Où es-tu, petit mouton? Ah voilà, t'es là, petit mouton. On va juste éviter de mourir parce que là c'est quand même assez difficile. C'est difficile. Alors toi. Eh, mouton, tu viens? Mouton, j'ai besoin de ta viande là. Et voilà, on a un mouton, une laine. Ça va faire de laine là-bas. Bouge-toi le. Mais, voilà, bouge-toi. Ça va, là on a une carte. Fais quoi toi? T'as fait quoi toi? Attends,
déjà je prends des bâtons, parce que des bâtons, pour l'instant j'utilise ça. Il manque un lit, attends, j'ai totalement zappé, il faut que je prenne du bois pour déjà commencer à construire déjà. Déjà commencer à construire, il faut déjà que je commence à construire, parce qu'après sinon hein, on sera un petit peu dans la moisée. Il faut quand même... Enfin, je pense que là on aura quand même assez beaucoup de bois comme place. On n'y va pas tarder à venir. Je sais pas construire ma maison, faut encore que je trouve des moutons. Ah, oh, ah, ça pas ça, c'est un nid d'abeilles. J'éviterai juste de m'y aventurer, sinon je vais mourir comme une merde. Vraiment comme une grosse merde. Je crois que j'ai tué tous les moutons qui étaient ici. Ah, je vais pouvoir... ça fait quand même chiant de faire ça. Je crois qu'on avait spawné juste à côté d'un village, mais je me suis foiré en tout cas. Je me suis foiré. J'ai vu quelque chose. Yes. Mon objectif a été fait. Un mouton. Ah voilà, un mouton, deux moutons. Attends, petit mouton. Attends, voilà. Et voilà. Oh. Ça, je fais du bois avec ça. De toute façon, ça c'est du bois. C'est quand même assez stylé de ce qu'ils ont fait avec les effets un petit peu comme ça. La nuit va pas tarder à arriver. Et je commence quand même à construire un petit peu de bois. Alors ça, bing, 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 bing. Après on va pouvoir commencer à construire tout ça. Voilà. On commence sur notre maison. On va commencer sur notre maison. Aïe, aïe. C'est quoi ça? Hein? What? C'était quoi? Ou vous me dites dans les commentaires ce que c'était comme ça, parce que ça j'ai pas. Oh, on m'a dit d'aller attaquer un loup. Mais what? C'était quoi ça? Parce que là ça va être cool de commencer à construire tout ça. On va commencer à construire tout ça. Mais dégage toi, saloperie de feuilles. Mais non mais il y a un bug, littéralement là il y a un bug. Désolé pour les petits bugs parce que c'est incapable de faire ce que je leur demande. Bon après ça si vous me dites pourquoi c'est comme ça. Parce que normalement non
Non mais c'est pas possible. What? Dégagez, saloperie de mouton. Donc maintenant on va faire ça. Dégage le mouton. Pourquoi ma tête? Mais là, parce que la partie est arrivée. J'ai pas encore terminé de construire ma carte de, en tout cas. En tout cas, je suis sur ce petit point. On va dormir ici. On va juste dormir ici, d'accord? On va juste dormir là. On va juste choisir un lit. Voilà, on va juste dormir. On va bien dormir paisiblement. Voilà, on peut enfin continuer.
Alors, je suis vraiment désolé que je parle plus là parce que là, je suis vraiment en train de regarder comment je vais pouvoir faire. 2, 1, 2. Non, il faut encore que j'aille reminer. Donc, il faut que j'aille reprendre du bois. Dormir, dormir un petit peu. Parce que j'ai pas dormi pour l'instant. Un petit peu. Mais pour moi, il y a vraiment pas plus de trucs qui sont habitués à faire avec moi. La prochaine fois, on va ensemble. Je vois ça là-bas, c'est des roses. Plutôt des baies piquantes, c'est ça qui me fait peur. Bon, pour l'instant, j'ai pas vraiment de ça, j'ai pas encore miné. Parce que j'ai pas de mine, en tout cas vers moi. J'ai pas mine, j'ai totalement pas de mine. Oh merde, j'ai plus de hache. Ah merde, faut que j'ai encore ça, je vais toucher ça. Alors ça, faut que je touche. Yes, 60 sacs de bois. Alors, c'est ici. Alors ça. Bon là j'ai pas vraiment de ça, faudra encore que j'ai encore recherché. Du sable, non. Alors, toi.
alors, qu'est-ce que j'ai? Bon, bien sûr, dans mon avantage, j'ai pratiquement rien, donc voilà. Comme comme j'avais dit, j'avais rien du tout. Alors, ma table de travail ne manquera plus qu'à faire des... donc, vous allez mieux, sauf que là, j'ai plus de pioche. Peut-être, ah si, j'ai peut-être une solution. Là, je vais devoir miner à la main. Définition du point d'apparition. Vous ne pouvez dormir que durant la nuit. Putain de merde. Oh, comment j'ai chaud. Oh merde, j'ai vraiment eu chaud. Oh merde, j'ai vraiment eu chaud. Putain. Bon, comme j'ai dit, il nous reste encore vraiment beaucoup d'exercices à faire. Mais putain. J'ai eu chaud, sa mère, je te jure, j'ai vraiment eu chaud. J'étais en mode, hein, quoi, il faut quoi? Oh putain, j'ai eu chaud. Faut que j'essaie de faire une paix, mais pour l'instant, faut que je termine ma maison. En vrai, peut-être que j'aurais peut-être besoin de... Purée, comment j'ai eu peur. Putain, il faut arrêter de me faire peur comme ça, les creepers. Putain de merde. Ah non, mais là, j'ai vraiment eu peur, là, j'étais en mode... Oh, censuré, je te vois, j'ai... Oh, j'avais transpiré tout ça, mais... Eh, mais clairement, les creepers ils ont un problème dans ce mode. Comme j'ai dit, comme j'ai bien dit, j'ai quand même un mode... un mode quand même assez... Ah, purée. Oh, oh, ça m'a fait peur. De ouf.
pas, ça m'a fait peur de ouf tout ça. Ça m'a fait peur de ouf. J'étais en mode. La vache, tu te calmes, d'accord, hein, tu te calmes la vache. Sinon, je t'éclate la gueule, moi. Putain, c'est du sable, il y a du sable. Et ce qu'en fait, là, j'ai pas du fourneau ni de charbon. Ça va être assez endurant. Il doit prendre du bois dans les bois dans le bois que j'ai plus. Dans le reste du bois, bah, je prends ça. Et là, je fais ça. Une fois qu'on trouvera un village près de chez nous. J'espère, je dis bien, j'espère. J'espère. On a 14. Il me faudra une porte, il me faut une porte. Il me faut de la pelle, il me faut de la pioche. Et après, je fais tout ça. Dans le bois qui me restera, mais bien sûr, on va faire quand même du bois. Dans le bois que j'utilise plus, ben voilà. Parce que je pense que j'ai encore besoin du bois. De toute façon, après, je prendrai encore du bois en haut. Oh putain, c'était quoi ce bruit? Oh putain, c'est chelou. Eh, eh, c'était quoi ce bruit? Je te jure. C'était quoi ce bruit? Et toujours, c'est trop chelou. Mathieu, il faut se calmer, d'accord? Il faut se calmer, d'accord? Putain, je stresse à mort, je te jure, je stresse à mort. Putain, c'était quoi ce bruit, je te jure. Putain, il y a des mots chelous. Voilà, ici c'est bien ici. Bon, je pense pas qu'on va terminer la maison aujourd'hui. Peut-être dans le prochain épisode, on va terminer notre maison. Parce que là, il y a quand même vraiment beaucoup de boulot à faire. Dans notre petite maison tranquille. Non, mais clairement. Et vous me dites dans les commentaires, c'était quoi ce bruit? Et je vous assure, c'était un bruit hyper, mais méga étrange. C'est un bruit méga étrange. Vraiment, un bruit méga étrange. Donc, bon, au revoir les amis. On s'arrête à la... Tchuss.